Раджы бадзӕбӕх сты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты риссаг хъӕдгӕмттӕ, фӕлӕ нӕ дзӕбӕх кӕны ныййарджыты, хоты, ӕфсымӕрты зӕрдӕты хъӕдгом. Уый ма абон дӕр срисы. Уони фӕрци нур сабур цӕрӕн. Тугъди хабар тугъд айдагъдӕр киноти инун. Етӕ беретӕ сӕ цард равардтонцӕ, аци бон мах сабур цӕрӕн, уой туххӕй. Ма ечи гъуддаг иронх некӕд кӕнун гъӕуй. Йӕ зӕрдӕйы хъӕдгом не сдзӕбӕх, афтӕмӕй цӕргӕбонты сау зӕхмӕ джихӕй фӕкаст зӕрдӕрыст ныййарӕг, йӕ авд хъӕбулы, йӕ авд цӕргӕсы сау хӕсты быдырмӕ кӕмӕн атахтысты, ӕхсӕрысӕраг Кобегкаты Сахар, мад. Уый диссаг у, ӕвӕдза, уый йӕ хъӕбулы улӕфт дардмӕ хъусы. Кобегкаты авд ӕфсымӕры, авд хуымгӕнӕг, авд хосдзау лӕппуйы. Когда у нас наши учителя задавали нам задания, то мне было легче всех. И я с гордостью всегда говорила о своем прадеде. Когда я рассказывала о нем, все замечали сразу, что он мой родственник, потому что все чувствовали то, с каким теплом я об этом рассказываю. Ӕхсӕрысӕры Кобегкаты Сабаз ӕмӕ Сахары фӕрныг хӕдзары бахъомыл сты авд лӕппуйы ӕмӕ фондз чызджы. Хъӕуы фӕсивӕды хсӕн бӕрӕг дардтой сӕ уӕздандзинадӕй, се нӕзивӕг куыстӕй. Кобегкаты звено, афтӕ сӕ хуыдтой хъазгӕмхасӕн се мхъӕуккӕгтӕ. Кобегкати бийнонтӕ сӕ рӕстӕги адтӕнцӕ устур бийнонтӕ, тухгин бийнонтӕ, мӕ бон ӕй зӕгъун. Авд ӕнсувӕри ӕма фондз хуӕри ци хӕдзари рагъомбӕл ӕнцӕ. Уонӕн мӕгурӕй дӕр тӕссаг нӕ адтӕй, удта кӕрӕдзебӕл хъӕбӕр баст адтӕнцӕ, кӕрӕдзей берӕ уарзтонцӕ. Адтӕнцӕ кадгин бийнонтӕ, ӕгъдаугин, кустуарзон, игъӕлдзӕг бийнонтӕ. Авд цӕгинджи, федар цӕгинджи, авд хуасдзауи ӕма авд хумгӕнӕг. Колхози кустонцӕ, хорискастӕй хорингултмӕ фӕллайун нӕ зудтонцӕ. Кустмӕ хъӕбӕр арт адтӕнцӕ. Ахур дӕр кодтонцӕ. Гьенур сегас имӕ дӕр ес ахурдзийнадӕ. Хъӕбӕр ӕнхус кӕниуонцӕ адӕнӕн дӕр, ма сӕ берӕ уарзтонцӕ. Гъӕубӕстӕ дӕр, муггаг дӕр, игъӕлдзӕгдзийнадӕ дӕр берӕ уарзтонцӕ. Гьенур гъаст ку уидӕ гъӕубӕсти медӕгӕ, уӕд еумӕ ранӕхстӕриуонцӕ. Ма сӕбӕл адӕн сӕ цӕститӕ ӕрӕвӕриуонцӕ. Сӕ еуей иннӕ хуӕрзконд дӕр ӕма хуӕрзунд дӕр адтӕй ӕма хуӕрзуод дӕр. Удта ӕнӕ кӕрӕдзей хуӕргӕ дӕр нӕ кӕниуонцӕ. Кӕрӕдзебӕл фиутӕ ӕновуд адтӕнцӕ, ма сӕ цийнӕ дӕр сӕ зин дӕр еумӕйаг адтӕй. Нӕ хӕдзар мыдыкъус цӕргӕсты ахстоны хуызӕн цин кодтой Сабаз ӕмӕ Сахар. Фӕлӕ сабыр цӕрӕг, фӕллойгӕнӕг адӕмыл ӕрцыд фыдбылыз, райдыдта хӕст. Нӕ райгуырӕн бӕстӕйыл ставд ихимӕ рацыд уӕззау тымыгъ, афтӕмӕй лӕгӕвзарӕн арфмӕ ацыдысты Кобегкаты фсымӕртӕ дӕр. Сӕ ныййарджытӕ Сабаз ӕмӕ Сахары сӕ авд фырты мӕт зӕхмӕ ныхъхъусын кодта. Ныр нын ӕгъатыр тымыгъ кӕдӕм фӕхӕсдзӕн нӕ ныфсы цӕргӕсты? Хъысмӕтӕй никуыдӕм ис лидзӕн. Сӕрибарыл тох йӕ тӕмӕны куы бацыд, арв ӕмӕ зӕхх кӕрӕдзийы куы нал ӕмбӕрстой, уӕд-иу уӕззау хабар иннӕйы фӕдыл цыд Кобегкаты хӕдзармӕ. Хестӕр адтӕй турмец хъӕбӕруӕздан ӕнсувӕр адтӕй, хъӕбӕруӕздан адӕймаг, ӕнсувӕртӕ кӕрӕдзебӕл баста. Радуин сӕ нӕ уагъта, раст надбӕл сӕ аразта турмец. Ма тугъди размӕ ӕрхастонцӕ бийнонтӕ, хъӕбӕр устур киндзӕхсӕвӕр искодтонцӕ. Айдагъдӕр сӕхуӕдтӕ дӕр гъасти фагӕ адтӕнцӕ. Тугъдмӕ ку рандӕй хестӕр ӕнсувӕр Турмец, уӕд ӕртӕ сувӕллони ниууагъта, ӕ бийнонтӕ ӕ фӕстаг пъисмой финста: Мӕнбӕл ма тухсетӕ, мадӕ ма фидӕ ӕваст хабарӕй гъӕуай кӕнтӕ. Миййаг ести хабар ку уа, мӕнӕй лӕгъуз хабар, гьеуӕд мӕ бийнонтӕ уобӕл фӕдзӕхсун, зӕгъгӕ. Турмец уотӕ финста, мӕ сувӕллӕнттӕ мин седзӕрхуз ма бауагътӕ. Ма хуӕртӕ исӕнхӕст кодтонцӕ ӕнсувӕри фӕдзӕхст. Кобегкаты фсымӕртӕ алы фронттӕй зӕрдӕвӕрӕн ныхӕстӕ бӕргӕ фыстой, фӕлӕ сӕ мӕгуыр мад сахары зӕрдӕмӕ рухсы цъыртт никӕцӕйуал зынд. Дуккаг сау уӕззау хабар райстонцӕ Хангерийӕй. Фӕммардӕй Севастополи тугъди будури. Хангерийӕн бийнонтӕн адтӕй, фал ӕ уарзон кизгӕ курдуати байзадӕй уомӕн. Уой фӕсте ба Хаджисмел Сталингради тугъди фӕммардӕй. Гьеуомӕн дӕр уарзон кизгӕ адтӕй, ма курдуати байзадӕй уомӕн дӕр. Кӕстӕр Сосланбекбӕл ба автосази дӕр нӕма цудӕй, еутемей рандӕй цогъди бодурмӕ, енсувӕрти фӕсте. Ма хенур уарзондзийнадӕ чи ка нӕ бавзурста, дуйней рохсӕй ка нӕ бафсастӕй, е ӕносмӕ байзадӕй Украини зӕнхӕбӕл. Бадт-иу, зӕгъынц, мад ӕхсӕвӕй-бонӕй ӕддейы, мидӕмӕ-иу ӕй тыхӕй ӕрбахуыдтой бинонтӕ. Йӕ зӕрдӕ хсайдта йӕ фырттӕм, ӕхсӕвӕй-бонӕй йӕ цӕссыг нӕ сур кодта. Зынтӕ берӕ фӕййидта. Мадӕн ӕ бӕдӕлттӕ зӕрдиедӕгтӕнцӕ. Ма цуппар дехи ку фӕцӕй ӕ зӕрдӕ, уӕд уой цард нечебал адтӕй. Уотӕ зӕгъидӕ, хормӕ ма кӕсуй, фал мӕ тавгӕ нӕ кӕнуй. Еутӕ ӕнкъардӕнцӕ игъӕлдзӕг бийнонтӕ. Ма адӕймаг сӕ дзоргӕ ку фӕккӕнуй, уӕддӕр дзоргӕй дӕр ма зин ку уӕд ечи зинтӕ ка бавзурста, ечи мадӕ. Куд мин хуӕрун кӕнтӕ гъар хуӕруйнаг, куд мӕ хуссун кӕнтӕ гъар хуссӕни, зӕгъгӕ. Ма бӕдӕлттӕ исӕвди надбӕл ку рандӕнцӕ, зӕгъгӕ, ма си мӕнӕ ци уӕззау хабӕрттӕ есун, зӕгъгӕ. Тоджы фӕсте уӕззау цӕфти хӕццӕ, берӕ хуӕрзеугути хӕццӕ ӕма уӕлахези хӕццӕ иссудӕнцӕ ӕртӕ ӕнсувӕри: Гаджибе, Мӕхӕмӕт ӕма Барис. Гаджибе тугъди фӕсте ӕрбунат кодта цӕрунмӕ Ирафский райони поселок Советское. Барис ба ӕрбунат кодта Арадони горӕти цӕрунмӕ. Ма Гаджибе исхаста, исгъомбӕл кодта ӕртӕ кизги, ба геймвардтӕй цуппар сувӕллони. Ма сӕ ӕ бали хӕццӕ исгъомбӕл кодта, ма сӕ раст надбӕл ниййаразта. Мӕхӕмӕт ба адтӕй махӕн нӕ фидӕ. Тугъди размӕ каст фӕцӕй военный училище, а тугъдон фӕндаг райдӕдта Ростовӕй. Уой фӕсте Сталингради дӕр адтӕй, берӕ, берӕ рауӕнти адтӕй. Еунӕг хатт дӕр нӕ фӕццӕф ӕй. Хеудта, еунӕг пом ма ку гъудӕй, уӕлахезмӕ хеудта. Ӕзнаги фат ӕ рахес къохбӕл фӕцӕй. В 1945 году мой прадед 8 мая дошел до Берлина. И когда оставался один день до победы, он получил очень серьезное ранение, в связи с чем лишился правой руки. Тогда санитары ходили по боевому полю и искали тех, кого можно еще спасти. С ними была еще медсестра, которая заприметила моего прадеда, но санитары отказывались его брать, так как увидели, что он потерял очень много крови. Но медсестра настаивала на этом, потому что видела и потрогала его, что он был еще совсем теплым. Несмотря на то, что мой прадед был без сознания, но он все слышал и запомнил это. Очнулся он уже в госпитале, увидел ее, она представилась, звали ее Аня, эту медсестру. Она представилась как его кровной сестрой. Позже он узнал, что она сделала ему переливание крови и пожертвовала своей кровью ему. В сентябре он уже вернулся домой, несмотря на то, что его матери пришло письмо о том, что он пропал без вести. Но мать не верила в то, что он умер, ее сердце чувствовало, что он еще жив, и она оказалась права. После этого мой прадед еще долго искал эту медсестру, чтобы поблагодарить ее, но так и не нашел ее. Айона къохӕй муди къоси хузӕн хӕдзар исамадта, ӕхсӕз сувӕллони схаста. Ма фиццаг ахургӕндтӕ берӕ на адтӕй. Ма берӕ бӕрнон кустити бакуста колхози медӕгӕ дӕр. Уой фӕсте ба райдӕдта косун каргундӕр ахургӕндтӕ дӕр ку фӕффулдӕр ӕнцӕ, удта фонси хӕццӕ дӕр зӕнхи куст дӕр берӕ уарзта. Ма ӕ къохӕй уомӕн ке бантӕсидӕ, уой дууӕ къохи кӕбӕл дохӕн не бантӕсидӕ. Зинтӕ бухсаг адтӕй. Уомӕй гьенур мӕ бон ӕй зӕгъун ӕнӕфсӕрмӕй. Махӕн цӕхуӕн федадтӕй уӕджохӕн некӕмӕн. Хумӕтӕг лӕг адтӕй. Берӕ дзорун нӕ уарзта, уарзта игъосун, ӕнхус кӕнун. Царди медӕгӕ ибӕл ихӕсчи адтӕй уой кодта алкӕддӕр. Махӕн дӕр уотӕ нин зӕгъидӕ, кенӕ хъӕбӕр ахур кӕнун гъӕуй, кенӕ ба хъӕбӕр косун гъӕуй. Уотӕ нин фӕдзӕхсидӕ, уӕ кӕрӕдзебӕл мӕнӕ мах зӕгъгӕ куд ӕнсувӕртӕ баст адтан кӕрӕдзебӕл. Уотӕ уӕ кӕрӕдзей уарзетӕ, кӕрӕдзебӕл федар хуӕцетӕ. Ӕнхусгъони ка уайек, иннемӕн ӕнхус кӕнӕд. Уотӕ еухан фӕдзӕхститӕй мӕ уидӕ. Кубиккати ӕнсувӕртӕй Мӕхӕмӕт адтӕй мӕ мади фидӕ. Тугъди туххӕй май фӕрсӕ. Еу хатт мин загъта, хуарз си нечи ес. Военруки фӕккуста гъӕуи скъолай ма абон адтӕй зудта куд архайгӕй фӕсевӕди хӕццӕ. Мой был федудта ечи хабар. Гъӕргӕнгӕ дӕр некӕд фӕйдтон. Сабур дзурд айдагъдӕр. Хатти-хатт мӕнӕй дӕр ӕфсӕрми кодта, уотӕ адтӕй. Ну, мадӕй тӕрсгӕ кодтон, фидӕ дӕр тӕрсгӕ кодтон, ӕма ма гӕмӕтӕй ба нӕ тарстӕн. Куд ме мбал уотӕ мӕ хӕццӕ адтӕй. Уонӕн рӕстӕг нӕ фӕууидӕ, мӕ мадӕ мӕ фидӕн. Мӕ дедушкӕн ба рӕстӕг куд нӕ адтӕй. Ма мӕ хӕццӕ гъазта. Хестӕр адтӕн, сувӕллӕнтти хсӕн. Ма шахматти гъазтан, ӕнӕуой дӕр дзубанди дӕр ракӕнианӕ. Етӕ ӕндӕр рӕстӕги адӕн адтӕнцӕ. Гьенур ӕз гъуди кӕнун хъӕбӕр хӕларзӕрдӕ фидӕ мин адтӕй ӕма ӕ хӕццӕ каникулти косунмӕ рандӕ гъӕдӕмӕ сугтӕмӕ, суг ласунмӕ. Ма хеуйбӕрцӕ еунӕг къохӕй ӕркӕнидӕ, ма сӕ бӕхтӕ туххӕй фӕразтонцӕ. Ма мах ба афӕйнӕ фарсемӕ бӕхтӕн иликкӕнтӕбӕл хуӕцианӕ ма фистӕгӕй ӕрцӕуианӕ. Еу хӕдзари размӕ согтӕн сӕ хуӕздӕр ӕмбес ракалдта. Ма зӕгъун, цӕмӕ сӕ ракалдтай, куддӕр мӕмӕ гъолӕг фӕккастӕй, уойбӕрцӕ согтӕн се мбес ракала еу хӕдзари размӕ. Ма зӕгъгӕ, ӕз сумахӕн дӕр бӕхтӕн нӕ тӕрегъӕд кӕнун, сумахӕн дӕр нӕ тӕрегъӕд кӕнун, ами седзӕртӕ исгъомбӕл кӕнуй, сӕ фидӕ тугъди байзадӕй ма син ӕнхусгӕнӕг нӕййес. Раздӕр ба колхози зарплатӕ нӕ лӕвардтонцӕ, трудоденьтӕбӕл кустонцӕ. Ӕма ку райсидӕ трудоденьтӕбӕл кенӕ мӕнӕуӕ, кенӕ семечкӕ, кенӕ ба нантхуар. Гье вот уже мӕ мади хӕццӕ ӕрбадионцӕ ма унафтӕ кӕм райдайунцӕ, ка тухстдӕр ӕй хеуонтӕй, къабӕзтӕй ма син голлаггай ивурстонцӕ. Еухан хӕларзӕрдӕ адтӕй. Тугъди хабӕрттӕ ба дзоргӕй цӕстик сугтӕ ӕркалионцӕ. Ма ин хъӕбӕр зин тугъди хабӕрттӕ дзорун. Сӕ уӕззау цӕфтӕ ӕмӕ хъӕдгӕмттӕй хъӕрзгӕйӕ мӕрдтӕм бацыдысты Гадзыбе, Барис ӕмӕ Мӕхӕмӕт дӕр. Каждое 9 мая для бабули это очень знаменательный день. Она очень дорожит этими воспоминаниями, ей это очень все дорого. Бабушка всегда собирает всех родственников, звонит всем и делает все возможное. Мы всегда выходим на площадь, и каждая бабушка всегда берет портрет своего отца, она никому его не отдает, всегда держит его, и мы с гордостью поднимаем и всегда всем говорим, вот мы родственники, потомки семи братьев Кобекаевых, которые совершили такие великие поступки, которые являются героями. Благодаря ним и многим другим мы живем сейчас в такое счастливое время. И бабуля всегда с гордостью это вспоминает. Мы с гордостью всегда носим портреты. У нас много раз на площади брали интервью, и бабуля всегда с гордостью, со слезами, правда, но всегда вспоминает это с теплотой. Кады зарӕджы ӕрцардысты Кобегкаты авд хъӕбатыр ӕфсымӕрӕн сӕ рухс нӕмттӕ. Ӕхсӕрысӕрӕй дардмӕ куы зынди цӕргӕсты ахстон хой, уый ахстон нӕ уыди, фарны хӕдзар уыд цӕргӕсты бадӕн хой. Уым Кобеккаты ӕфсӕрӕны гуырды Сабазы фырттӕ хой. Рахъомыл сты, рахъомыл сты иу сабыр мадӕн хой. Авд ӕфсымӕры хъӕубӕсты фидауц адӕмӕн уарзон хой. Ӕмгӕртты астӕу-иу бӕрӕг куы дардтой сӕ уӕздан кастӕй хой. Фӕлӕ нафон нӕдӕр дарӕнтӕй фӕдис фӕцыдис, ой. Карз тохмӕ сидти ӕфсӕддон уадындз фӕдисон уастӕй, ой. Уӕд Кобеккаты авд ӕфсымӕры афтӕ куы дзурынц. Фыдыбӕсты сӕрвӕлтау уӕззау тох уыдзӕн фыдызнагимӕ. Ой, науырсӕры хӕхтӕ райгуырӕн зӕххӕн хӕрзбон куыд зӕгъӕм, ой, хӕрзбон Ирыстон, мах дӕм зындзыстӕм уӕлахизимӕ. Тыхсгӕ ма кӕнут, нӕ ныййарӕг мад, нӕ зынаргъ хотӕ, ой! Ӕгъатыр ӕзнӕгтӕн уӕ уӕззау цӕссыг нӕ ныппардзыстӕм, ой! Кӕстӕрты хорз амонд, хистӕрты намыс махӕн хъуыдыйад, ой! Нӕ ирон ӕхсар ничи басӕтдзӕн, хӕсгӕ кӕндзыстӕм, ой! Сау зӕххы змӕлыд арвы бӕрзӕндтӕй их къӕвда уарыд, ой! Уӕддӕр-иу фӕрӕзта, уӕддӕр ныфсджын уыд райгуырӕн бӕстӕ, ой! Нӕ хъӕбатыртӕ, знаджы фидӕрттӕ сӕ риутӕй састой, ой! Уыдонимӕ та зӕронд Сабазы хӕстон цӕргӕстӕ, ой! Ныр Кобегкаты авд ӕфсымӕрӕн нӕй.